Kaping ajeng. Suksma banget aturang titiang. Mantuka ring ugra wakil wimbakara pidarta basa Bali ring rahina mangkin. Riantukan sampun ledang mapica galah ring titiang. Jaga lungsur titiang. Wigunan titiang. Matur sangkatur ring Ida dané sareng. Sané banget mustikayang titiang. Manggala paraja sané sampun prasida puput. Nodia wimbakara puniki. Taler mustikayang titiang. Manggala saha angga panuréksa lanang watu. Punika taler ring Ratu Ida dané sareng sami. Pamilet saha pamiarsa wimbakara puniki sané banget wangiang titiang. Sangkaning wénten ngrendeh panurdan sami. Mapica karahayuan kadirgayusan. Punika mawinan kadi mangkin prasida titiang tangkil iriki. Masaduan ring Ida dané sareng sami. Antuk kawéntenan sané rahayu dahat. Antuk punika, titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Tan marirasa bagia manah titiang rikanjekan mangkin. Duaning prasida titiang ngiringang wimbakara puniki. Titiang sadia. Sadia pisan titiang mapidarta. Midartayang segara kerti. Campuhan urip sarwa prani. Murdaning titiang amerta. Inggih Ratu Ida dané sareng sami. Wénten pakardin Ida Sang Hyang Parama Kawi. Inggih punika toya, agni, angin. Punika kabaos Sang Hyang Tiga sané mautama pisan. Menawi ta becik antuk nganutin uger-uger ngawigunayang Sang Hyang Tiga, sinah rahayu sadaging jagat. Sakéwanten Ratu Ida dané sareng sami. Banget sumenia manah titiang ring rahinané mangkin. Duaning aab jagat kadi mangkin kabaos Kali Yuga. Momo kamunan sané pinih inggih mamurti. Sinah rikanjekan ngwerdiang utawi nangé Sang Hyang Tiga punika antuk wirusa. Punika sané ngawinang tan rahayu sadaging jagat. Méh bahaya tanpa punika rauh. Antuk punika ngiring mapidabdab saking mangkin. Becik-becik ngawigunayang Sang Hyang Tiga. Sakéwanten Ratu Ida dané sareng sami. Ring galahé puniki titiang mapidarta ngeninin indik keutamaan segara pinaka urip sarwa prani. Yan makudang-kudang sampun tetamian lingsir leluhur iraga sareng sami. Sané mautama nginggilang segara. Inggih punika sastra utama, dresta utama, yadnya utama. Setata sampun nangenin iratu sareng sami, mangda setata ngutamayang segara. Sakéwanten lugrayang titiang matur ring rahinané mangkin. Ring kecap mahabrata uningang titiang. Sané nginggilang kautamaan segara. Inggih punika kecap Adi Parwa. Kirang langkung antuk pamit. Ri pahemning Déwa Teja. Ngujar desang Narayana. Yan mahyun kita ngamerta kamung watek yang kabéh. Ayo tuna utsaha ring kaputaran ingkang kasira. Apan saksak unguan ingkang amerta. Inggih Ratu Ida Dané Saksak. Tegesipun, rikanjekan parun para déwatané jaga matang. Kala punika, renteg wecanan Ida Sang Hyang Ari. Uduh déwa para déwata sinamian. Yan mabuat pikayuné jaga muatang amerta. Sampunang tuna utsaha. Rikanjekan mantuk segara sisina. Duaning wantah irika linggih amerta. Nah, niki tegas pisan sampun segarané pinaka linggih amerta. Duaning amerta madué teges. Amerta nénten. Merta ngaran mertiu. Mertiu punika séda utawi mati. Dados amerta nénten mati utawi urip. Dadosipun segara punika linggih amerta sinah sampun pinaka uriping sarwa prani. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning kadi asapunika sampun munggah ring sastra kautaman segarané. Sandang patut titiang nanging Ida Dané sareng sami. Ngiring kawit mangkin pratiaksa pisan. Pidabdabin sareng sami. Mangda prasida segarané werdi. Mangda prasida nirmala toyan segara. Kaping kalih. Ngiring kawit mangkin pidabdabin taler. Werdiang menawi wénten segara cemer, ngiring saking mangkin waliang mangda nirmala malih toyan segara. Salanturipun, yén ngwigunayang segara, sampunang wirusa, sampunang momo. Mangda wénten anggén tetamian ring pianak cucu kapungkur wekas. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Sané pinih undang lungsur titiang ring rahinané mangkin. Ngiring kawit mangkin sareng sami. Limakan sobiahan puniki. Mangda prasida makerti sareng sami. Ngiring kertiang segarané. Mangda sida werdi kapungkur wekas. Yén titiang ngiring Ida Dané sira malih. Ala tegas wénten sastra. Ira saktinin wong sinunggal tan sida karya. Punika malih. Amunapi ja ririh, amunapi ja wikanné, yan praragan tan prasida puput kakaryané. Malih pisan, ngiring sareng sami. Sareng sami pikamkamin makerti ring segara. Mangda prasida rahayu sadaging jagat. Kala wénten pikamkam pidabdab wong wikané ring dura negara. Manyeliksik puniki segarané, pecak sampun masobiah. Segara punika sané ngwetuang oksigen pinih utama. Wana, taru, kasor. Puniki mawinan sané becik pisan, sané mangkin mangda akéh oksigené. Patut iraga werdiang, werdiang makerti ring segara kawit mangkin. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Tiosan ring segara pinaka uriping sarwa prani. Taler segara punika pinaka campuhan. Utpeti setiti linaning dadi. Segara punika tiosan ring urip. Taler pinaka pralinaning dadi utawi pamuput sarwa maurip. Purun titiang nyambayang, yan makudang-kudang punika tukad, toyan tukad sami ngungsi segara. Makudang-kudang rasa wénten ring toyan tukad, sami rauh ring segara. Sakéwanten Ratu Ida Dané sareng sami. Risampuné rauh toyané ring segara, tan pariwangde. Pralina punika sami dados paket. Taler tegas sastra. Tukad ngaran tungked, tungked ngaran duuh. Yaning tukadé pralina ring segara, duuh taler nika. Toyané pinaka urip, pralinané ring segara. Janten sampun segara punika pinaka urip lan pralina. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning kadi asapunika atur titiang, yén pradé tetekan. Pican Ida Sang Hyang Widi punika sujatiné lana langgeng pisan. Waluya kadi cakra di penyengcaran. Pati kalawan urip timbangané patang. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Wénten taler kecap sastra. Risampuné wus para déwatané muatang amarta. Ri pamargin Déwi Gadu masanjan ri tasik. Katon pua paripurna luirné nguni. Kénten kecap adipati. Kacingak segarané paripurna luirné nguni sakadi sampun-sampun. Yadiastun nyak dekdek lidek kaduk antuk para déwatané muatang amerta. Risampuné kapulihang amertané, kawaliang malih segarané kajadi mula. Indiké punika ngiring-ngiring, saking mangkin sandang tulad pamarginé puniki. Pamargin para déwatané ri kanyakan ngawigunayang segara. Mangda kawaliang malih segarané kajadi mula. Niki sané patut kirtiang sareng sami. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Cutetang titiang duaning galah puniki. Pidartan titiang katur kunteng sané mangkin. Asiki. Ngiring kawit mangkin. Mapidabdab, makerti sareng sami ring segara. Mangdané prasida segarané werdi setata, prasida raris anggé tetamian. Iraga kapungkur wekas. Kaping kalih. Sampunang wirosa nganggé segara. Anutin uger-uger. Taler sampunang sakawenang Ratu Ida Dané ngentung alugu ring tungkada prani ring toyané. Sinah mapuara kaum kapungkur wekas. Kaping tiga, ngiring mulaksana. Cingak raga. Napi anggé? Tutur agama anggé lingakin raga. Inggih Ratu Ida Dané sareng. Wantah kadi asapunika prasida katur pidartan titiang ring rahinané mangkin. Titiang néwék sampun rumasa ring déwék tamer. Tan salit titiang nglungsur wara-wara. Pitek-pitekat ring Ida Dané sareng sami. Gumanti anggén titiang nitenin kauripan titiangé. Punika taler, rumasa langgana ring rahinané mangkin titiang matur, waluya kadi kunang-kunangé darungin sasih. Duh para titiang jaga saé. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Menawi ta wénten kirang langkung iwang antuk matur, tan manut ring kaya. Ledang arsa Ida Dané ngampurayang. Maka wesanané atur, titiang ngucarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.